Մինչ Յիսուս կը շարունակէր իր ծառայութիւնը, անոր պայքարը դպիրներուն եւ փարիսեցիներուն հետ գագաթնակէտին կը հասնի։ Յիսուս չէր ամչնար զանոնք դուրս կանչելէ, ան մարտահրաւէրի առջեւ կը դնէր իրենց սկզբունքները, ըսելով, թէ մարդ մը աստուածապաշտ չ'ըլլար իր գործերով, այլ սրտի կեցուածքով։ Ետքը Յիսուս անակնկալի կը բերէ բոլորը, այցելելով հիւսիս հեթանոս գիւղ մը։ Յիսուս եկաւ իբրեւ հրեաներուն թագաւորը, բայց հիմա ան կը հրաւիրէ հեթանոսները իր ծրագրին։ Յիսուս կը ճանչցուի քանանացի կնոջմէ, որ ոչ մէկ պահանջք ունէր հրեայ Յիսուսէն, միայն թէ իր աղջիկը օգնութեան կարիքը ունէր, եւ ան իր միակ յոյսն էր։ Աշակերտները ուզեցին զինք հեռացնել, բայց ան հաւատարմութեամբ շարունակեց։ Յիսուս տեսաւ անոր հաւատքը, պատուեց զինք եւ բուժեց իր աղջիկը ճիշդ նոյն պահուն։